jest taka słodka, wybuchowa i twarda. Ta dziewczyna to jest petarda. Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu warta. Za każdym razem, gdy widzę ją, mam różne myśli, sam nie wiem skąd. Chcę ją zaczepić, uśmiechnąć się, złapać za rękę i powiedzieć, że ona jest taka słodka, wybuchowa i twarda. Ta dziewczyna to jest petarda. Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu warta. Ciągle się boję, odwagi mi brak. Nie liczę nawet już na żaden znak. Próbuję podejść i widzę już, że